Ase ekaunti ya Kisii ase amatemo korwa ase ewodi ya Nyakoe ase ekenyoro kie Rigoma ebunge ya Kitutu Chache South ase ekaunti ya Kisii y'amatemo yanyare koba gekorwa gegosaba obokonyi gochia ase baria bare nokogania okuya kwenekia buna nkobaika bare ang'e na kobakonya barabwo gokora omochando bwe chinda oyio onyare koba gokobachanda ase Enka yabo ase egeka bono koreng'ana ne koreng'ana nomong'ina bw'enka eyio Sara Kerubo nigo bono akoerera emechando eria abeire kagoetera nomochando oyio bwe chinda goikera bono iga ase asabire ogokonywa erinde nere achie konyara koba gakwegendereria ase emeroberio yaye ya botambe. Amarieta a Sara Kerubo, bono noo iga rigoma, eward ya Nyakoe. Gaki nimbwate omochando, abana bane chinda chiabo nkoreire, echi chiakerete omoke mpaka omonene. Gaki, igo nkoigwa ng'a omonto nare oko ogetembe okorokwa mkate, gaki nasabire onkonye, ase nare gwachete ogakonya ase gete naroche, gaki otare gwancha monkonye. Na inche, mbwene omochando oyo bwe chindagera kore tindi konyara nonye gokora egasi, goetania chinda nintagete obokonyi. Okonyi bw'endagera nonya na enyomba ya kebara timbwati. Onye nomogaka achiete kare, agantigera abana, gaki gabana.